Hei a bantas! Gobeithio bod chi gyd yn saff ac yn cadw'n gynnes. Mae'n bwrw eira yma heddiw. Ac o'n i'n edrych ar y coed yma. Ddymil ti ddi. Ac o'n i'n meddwl bod yn neis creu llun coed yn y gaeaf efo brigau. Allwch chi gasglu nhw'n yr ardd neu mynd am dro. A wrach rhoi cerig bach ar y llun i neud edrych bod y adar ar y goeden. Neu hyd yn oed defnyddio bysedd ni i neud edrych bod y eira ar y coeden. Na'i casglu bygau a na'i trio un fy hun yn gynta. Helo Blantos! Wel, dwi wedi bod allan a dwi wedi casglu brigau. Dwi wedi casglu rhai cerig hefyd. A pethau wahanol i ni gael wneud y lluniau yma. Felly, awn ni trio. Hey. Dwi wedi creu rhyw fath o coeden yn y gaeaf. Dwi wedi rhoi bach o tap seller, ond allwch chi cymryd yr amser i glidio nhw lawr yn daclus. Neu, os da chi'n mynd cadw'r llun, jyst ddim rhoi glidio nhw neu defnyddio tap seller. Neu rhoi un arall wedi chi'n fannau. A wedyn, mae gennau pain sgwyn. A be am ni tri a defnyddio bysedd ni i creu rhyw llun o eira ar y coed yma. A ei ar y brigau. Fel nad ydych chi weld ar cychwyn y fideo, yr eira i gyd yn casglu ar brigau ar y coeden. Nech ni defnyddio'r bysedd i creu eira'n disgyn lawr. Eira'n casglu wyrach ar gweilad y llun. Ac ar y llawr. Tasg, hawydd. A cofiwch peth pwysicach yw wedi cael hwyl a sbri yn wneud yr holl beth. Sym rhaid iddo bod yn berffaith. Creu llun yn defnyddio natur. Gennau rhyw peli cotwmol hefyd. Os gennych chi cotwmol a chi'n chi defnyddio hwnna wyrach. Neu llun fwy trida efo'r brigau fyny i chi. Neu hyd yn oed, os gennych chi ddim paint neu cotwmol, wyrach, allwch chi ddefnyddio, mae gennau pliau. Mae pliau yn gweithio, neu peli pom-pom fel yma. Allwch chi ddefnyddio heinau. Dyna llun o coeden fi yn y gaeaf. Syniad arall oedd gennau, oedd defnyddio'r brigau i neu llun. Eto yn syml, ond yn effeithiol iawn. Mae gennau cerig bach yma, a mae gennau cerig mawr yma hefyd. Ac allwch chi wneud llun a edrych y bod adar yn eistedd ar y brigau. Felly, os da chi weld o fama, dwi wedi creu un o fama barod yn ei coesau iddo fe. A, so ie, fel dwi wedi wneud yma yna, ei coesau iddo fe. A, mae'n un arall. A allwn ni wneud yr adar bach yma yn y top. Do edrych. Fy bod na adar yn eistedd ar y brigau. Allwch chi wneud unrhyw fath o llun yn defnyddio brigau a'r cerig. Mae'n hollol fyny i chi. Mae yna lot o syniadau ar y we. A na i cynnwys lluniau o syniadau ar diwedd y fideo hefyd. Os ydych chi'n byw wrth ymyl afon, ydych chi'n ffeindio cerig sy'n lot llai na hyn, sy'n lot well i wneud lluniau efo. Ond mae unrhyw cerig yn gweithio hefyd. Tasg!
Fe syml eto heddiw ond yn effeithiol wyrach. Allwch chi greu un fel anrheg i rywun yn y teulu. Neu jyst llun i chi'n, neu wrth gwrs allwch chi roi popeth yn ôl hefyd os dim rhaid cadw nhw. Ond bach o hwyl ydi o wrth gwrs. O cer ati i weld be allwch chi greu yn defnyddio natur. Brigau a gerig, neu be bynnag ydych chi'n ffeindio tu allan. Ych am dro neu yn yr ardd, mwynhau'r awyr iach a gweld be fedrwch chi greu. Dwi'n edrych ymlaen i weld nhw. Cadw'n saff. Hwyl am y tro.